Azul fell-awen, uɣaleɣ-d yid-wen di la vidéo tis snat ɣef le cas n Ḥamad u Sufyan. Sfehmeɣ-t-id déjà dans un direct i yellan avant. Donc, tikkelt-agi xaṭer ad d-awiɣ cchada nniḍen, cchada wagi n Yasin Drisi, i yebɣan ad d-yefk cchada-ines ɣef temsalt-agi aussi n Ḥamad u Sufyan. Donc, ma yella yid-neɣ, neɣ ad ten-id-inviti ar dagi, vos spectateurs, donc ad n-inviti Yasin Drisi. Azul fell-ak a Yasin. Azul fell-ak a Mass, azul fell-ak, azul a Mass. Ẓer le plan amek i d-yettban, est-ce que Yelha, yelha, tbaneḍ-d bien. Ah, parce que Facebook-agi usiɣ un autre problème deg-s, ur ẓriɣ ara amek. Non, non, y a pas de souci, kullec yelha, kullec yelha. Ok, juste. Voilà. Ad nerǧu kan ad d-leḥqen akka cwiya kra n lɛibad. Akka, yekteb-aneɣ ccɣel-agi akka i ilaq ad nehder fell-as yal ass. Tamezwarut, acu d-qqareɣ i lɣaci ussan-agi, nniɣ-awen-d, ma d agella d lɛibad i yettpuzin les questions légitimes ɣef temsalt-agi n Larebɛa, il faut répondre. Ilaq ad sen-d-rrem. Llan kra ur ẓrin ara, mi llan kra ttbanen akken d aceggeɛ i ttwaceggɛen, llan kra celgen di tidet neɣ di lekdeb, wigad-nni il faut les ignorer. Ilaq ara lɛibad-nni neɣ les faux comptes-nni, neɣ wigad i yettekkan ar Lbadisiya Nuvambariya, ad nettekki yid-sen, ad nekcem yid-sen dans un débat. Wigad-nni sɛan un projet, sɛan tamuɣli-nsen, bɣan ad tt-awḍen, ur cliɛen ara ma yettekka yiwen neɣ ur yettekka ara. Donc, ɣef wannect-agi lɣaci, oui, ilaq ad ripundin i win i yebɣan ad yissinen, ad ripundin wigad ur yeẓran ara tidet, acu kan, ilaq ara ad kecmen dans un débat avec yakk wigad i yesɛan des objectifs idéologiques derrière le dossier-agi, mais lɣerḍ-nsen mačči wakken ad d-ffɣen lɛibad i yellan di leḥbas. Tanemmirt. Donc, a Yasin, acu d-nniɣ di tvidyut-nni i iɛeddan? Donc, nehder cwiya di TikTok, nruḥ-d ar dagi ar Facebook. Yukan d 10 n lɛibad, d 20 n lɛibad, mais lmuhim, ad nkemmel amennuɣ ɣef temsalt-agi. Nniɣ-d akken, tamsalt n Ḥamad u Sufyan, d acu yeḍran exactement? Nekkini d acu d-nniɣ? Nniɣ-d akken, mi ara twaliḍ yakk cchadat di Larebɛa At Iraten. Yakk cchadat d acu k-qqarent? Qqarent-ak akken Ḥamad u Sufyan ur yettekka ara di tmenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil. Un. Ur yelli ara deg umekkan. Deux. Lɣaci d acu k-qqaren? Akken Ḥamad u Sufyan